Ingin hasil, tapi takut proses. Jangan salahkan hujan. Kalau kau tak berani basah, kadang kegagalan datang karena nyali tak pernah lepas dari resah. Jangan salahkan jalan yang belum terlihat, kalau kaki sendiri tak pernah benar-benar melangkah dengan niat. Jadi, banyak yang ingin hasil, tapi takut pada proses yang berat. Ingin cahaya, tapi tak siap hadapi gelap yang pekat. Perubahan itu tak datang dari langit, tapi dari diri yang berani untuk bangkit. Ingat, jangan salahkan dunia kalau belum berubah, kalau diri sendiri saja masih pasrah.